comment ça se fait que parfois on est mal, mais que ça ne se voit pas? C'est-à-dire que tout le monde nous dit, bah, écoute, ça n'existe pas, et tu vois bien qu'il n'y a rien, les examens ne disent rien, nous à l'auscultation on voit rien, sauf qu'au final on finit par douter même de sa propre douleur. Comment c'est possible? Alors, souvent, alors en tout cas dans les douleurs de vulve et dans celles qu'on traite, dont on parle chez Vulvae, c'est parce que c'est des douleurs qui sont liées aux signaux nerveux. Et donc qui sont des choses qui se passent en interne. Notamment, par exemple, quand on se parle de douleurs vulvaires chroniques, de vulvodynie, ce qui se passe, c'est qu'il y a le nerf qui est peut-être abîmé ou qui a une surstimulation qui fait qu'il envoie un signal douloureux alors qu'il n'y a rien de douloureux. Il n'y a pas de lésion apparente, il n'y a pas de rougeur, il n'y a pas de choses qui se passent au niveau. C'est en fait finalement le nerf qui envoie ce signal. C'est une douleur neuropathique. Et souvent, dans le reste du corps, on connaît plus ou moins ça. Il y a des pays où on reconnaît beaucoup moins les douleurs neuropathiques en termes de recherche qu'en France, par exemple. Parce que les médecins ne sont pas d'accord internationalement sur les douleurs neuropathiques. Et quand on parle d'une douleur neuropathique dans le dos, en France, on va globalement considérer que c'est OK. Par contre, quand on va aborder la vulve, tout de suite, c'est plus facile de l'associer au psychologique. Du coup, on va pas penser à ça et on va l'associer au psychologique. Parce qu'on voit rien, justement. Mais en fait, il peut y avoir ce petit problème au niveau du nerf. Et ça joue aussi pour la névralgie pudendale. La névralgie, donc de son nom qui l'indique, c'est une douleur au niveau du nerf. Et ben c'est la même chose, c'est le nerf qui va transmettre des signaux de douleur parce qu'il va être comprimé à un endroit ou abîmé à un endroit. Et ça, on le voit pas. Et ça se trouve, il est abîmé à un endroit qui n'est pas du tout proche de la zone de douleur. Parce que ça, c'est le trick dans la névralgie, c'est que ça peut pincer au niveau de ta colonne vertébrale et irradier jusqu'au fond de ta fesse. Donc ça se transmet assez loin finalement du point de problématique. Donc on le repère pas. Et il est où le pudendal alors? Comment? Alors, c'est où le nerf Ah pudendal oui. du coup? Alors, est-ce qu'on a un bassin ou... Il Oh tiens, traverse un tombé du ciel. Donc, un ouais, bassin tombé. donc le nerf, il sort au niveau d'une des vertèbres et il va irradier, Je crois qu'après il tout le passe bassin. comme ça un peu et puis il passe un peu en diagonale et donc souvent ouais la fesse souvent dans les lombaires L4 L5 ça va comprimer le nerf et du coup c'est ce qui va aussi irradier du coup la douleur dans la fesse aussi. Fesses, vulve, en fait, ça irrigue tout le périnée, ça fait tout le hamac. Tout le rouge là voilà. Donc du coup, selon les personnes, ça va se manifester à des endroits différents parce que c'est ça aussi, c'est ça la blague, c'est que certaines personnes vont en ressentir plus la douleur au niveau de la vulve, d'autres plus dans la fesse, d'autres partout. Voilà, ça va beaucoup dépendre. Ouais. Et puis c'est ce qu'on voit dans les douleurs chroniques, enfin les douleurs aiguës, l'information j'ai mal, bon le cerveau peut manager, on va dire, cette douleur. Par contre, quand c'est des douleurs chroniques où il y a des signaux d'alarme de douleur tout le temps, avec en plus des stimulations externes, là au bout d'un moment le cerveau il peut plus contrôler tout ça, ça va dans tous les sens les signaux. Et c'est pour ça aussi que les personnes ressentent des fois les douleurs plus vite et plus fortes. Parce que le cerveau n'arrive plus à gérer cette douleur et donc envoie ce signal douleur, douleur, douleur. En fait, ça crée une autoroute. Au lieu de créer une petite route toute fine et ça met du temps à monter, là, c'est une autoroute et du coup, ça s'est connecté et ça monte beaucoup plus facilement et plus fortement. Donc, bonne chance pour cibler ta douleur après ça et essayer de démêler le sac de nœuds de douleur là-dedans. Mais d'ailleurs, c'est pour ça que souvent... Vas-y. Non, j'allais dire, c'est pour ça aussi souvent que tu as un suivi psychologique pour accompagner le soin des douleurs chroniques en général et des douleurs de vulve. Parce qu'en fait, c'est aussi le travail psychologique qui va permettre de réguler cette autoroute aussi, ou en tout cas apprendre à gérer, apprendre à faire la part des choses sur qu'est-ce qui est de l'ordre de la vraie douleur, quand est-ce qu'elle se déclenche, est-ce que c'est pas lié aussi à une anticipation de la douleur, parce que des fois, en fait, on déclenche des syndromes douloureux parce qu'on anticipe qu'on va avoir mal. Et ça, à nouveau, c'est vrai dans toutes les douleurs. Et donc, par exemple, on anticipe une pénétration, paf, on va appréhender, du coup, la douleur va se déclencher avant, alors qu'elle ne se serait pas déclenchée si j'avais pas eu cette anticipation ou ce traumatisme qui était là déjà avant. Ouais.
Et pour compléter, du coup, il y a l'algologie qui est justement la science de la douleur et qui est quand même assez récent parce que je crois que c'est que dans les années 1980 que les premiers centres de douleur ont été ouverts. Donc, c'est quand même récent. Et je pense qu'il va falloir plus faire de recherches là-dessus. Mais quand j'ai travaillé justement en service d'algologie, donc là, c'était des patientes, surtout des patientes avec douleurs chroniques. Comment on essayait de les accompagner par rapport à ça, c'était avec la pleine conscience. Justement pour court-circuiter un petit peu ces informations qui étaient trop, qui venaient de partout, de l'extérieur, de l'intérieur, et du coup de créer cette autoroute de douleur, c'était de pouvoir se concentrer sur des choses, mettre un focus sur quelque chose pour justement mettre son attention sur autre chose que de la douleur constante. Ok. Et comme disait Paola, pour un peu aussi dissocier si cette douleur, elle est vraiment existante, si elle m'appartient, si elle m'appartient pas, et si je peux arriver à la gérer. C'était comment gérer ces douleurs.